Sếp thật vui. Mă tỉ lăng lai lăng. Thích cao hơn à? Thích cao hơn này, ghi bên cân như này với. Như cân hà lai tụi ghi này. Họ gì? Mẹ họ Vi à? Mẹ họ Lý. Hả? Họ Lý à? Mẹ họ Lý. Bố mất rồi à? Bố rồi, mẹ họ Vi thôi. Bố họ gì? Bố thì họ Lý. Bố thì họ Lý, mẹ mình là họ Vi phải không? Thứ mấy, mẹ thứ mấy? Mẹ thứ hai. Thứ hai. Sinh năm bao nhiêu? Sinh năm 61 à? 59. Sinh năm bao nhiêu? 59. Sinh năm 59 á? Sinh năm 59 này, năm nay được 63, 64 tuổi rồi. Đây cháu họ gì? Cháu họ Vi nhỉ? Họ Lý. Cháu họ Lý à? Ừ. Lý Văn. Cháu thứ mấy? Thứ hai. Cháu thứ hai, năm nay cháu bao nhiêu tuổi? 87, 36. 36, đúng rồi. Sinh năm 87, năm 36 tuổi. Vợ? Không có. Hả? Không, không. Chưa lấy vợ hả? Thế còn ai nữa không? Đứa chị nữa em. Lấy chồng hết rồi. Thế lấy chồng hết rồi, bây còn mỗi hai người phải không? Bây cháu với lại mẹ cháu thôi gì? Đây là Thổ Công này. Cốc Lung. Cốc Lung. Thôn. Đồng Cẩm. Mẹ Nang lăng này. Hả? Mẹ Nang lăng. Tinh Tàng ấy là Viên Tàng ấy. Tinh Tàng ấy là Hạt Chọc. Ừ, Ngô Viện. Ngô Viện. Hô Lộc, Lộc, Hô Lộc. Ngô Viện này, ông Kế này, Hô Lộc lăng này. Hô Lộc. Mình là veo bên lưng. Du Nộc San nha. Ừ. Ông Kế Hô Lộc. Thống Thiến à. Thống Thiến pẹc xí trên là cái lăng. Khăm này, Khăm chính xác hết đấy. Hô Lộc. Mày mi sư cả. Mưng sang au mỉ tắc pay à? Sang. Ai, thế mày ta pet, pet này mày au mỉ bự. Mày ai au à? Au mỉ chính đấy. Phải au mỉ với. Bốc sa qua na tắc tường phi a gân như than chăng hà lan quan cái sắc bên lòng thử bê khăn. Cái cưng bên hào càng nam phek phi, phek phi khăn đơn bốc mù bang. Phek khăn khăn lơn nhà mù cung a phek lòng pai, pay liêu lê tư lòng a phek lư nam bang. Phek a lòng cưng hào quang nam o, ón ón chưng pên ngọn khai sư may, quay phen quay sư lai, phải điêu chắp tình ba câu phản chá đang cưng. Phật phủ chăm na phek kơ sa kin khảu ngam ma, cơng kin pa ngam lai, dai khảu lông nam pên dương vang. Dai pa lông na pên dương bok, pên dương tang pên bok phủ cha, pên dương tang pên va phủ phép. Dao kinh tăn nụ xếp sủi sư, vi luông lọ thủ chư cương sủng, sao từng bố lốt lăng phi phàm, từng ngại bố mi nụ tam kinh. Ngại tăn bố mi lô tam pík, sa vang bố mi pík chang đin, se mi tam pík bín nao ư, tam tin đin chang kiu chang kinh. Dâng cha vai bên sung, bên sao khai đôi nam, bản sao quang đôi mong. Bác ca khay nhà kinh sao tang, bác quan khay nhà seng cha con sao vi, bác ca lông sao vi cưng nam, bác quan lông sao tang cưng mòn. Sao lông lơn cha tăng ma na bốc lộc sam, lăng cha chung ma nương lộc ên, lăng cha tăng lộc ên mi hương, lăng cha chung con na ma mi khâu. Khâu này mơ tu lơn hổ a vi cha va li thế, tu lơn mân bố đầy mình pek, cha chek lao săng đầy bình an. Chưng va căm khâu ma bác cả lẩu va an căm khâu san khâu màn nương bác quan na van chưng. Bác ca sao đầy a vi ti a na bác quan sao đầy tăng li ra lộc nam soi sa mư tu khai pon công. Con nam soi hương mư bác quan pon chợ xếp xí thổ công thị trấn hiu lung đồi lâm sinh pon công. Ban pô nắm mê na ấy, ban pô cai mê cun, thổ ti cun nu ban kinh hương, thổ công cun nu pô u lơn kinh bốc soi sa mư thổ ký sa khăn. Soi hương mư thổ công sa vi lông nam nhăng chín sa lai tu soi hương lai tạm soi sa khân say kế. Sa va si tỉ sang sưng, dễ xin nơi nang xin, nang cun dăm pek ma, nang cun dăm. Soi sa mư bác ca sết khăn, soi hương mư bác quan sết số, lông nam nhăng chín sa lai tu, con nam soi hương mư lai tạm. Soi sa khân say kế mông cha lộc cha pháp kinh thẳng cha thân tài quan lẩu tăng mã tà phục pô lô thiên chứng. Soi sa mư bác ca sết khăn bác quan sết số lộc nam nhăng chín sa lai tu, con nam soi hương mư lai tạm. Nang soi sa khân say kế sắm cha lon cha chú cha nghiện cha thiên sinh thiên bao pháp dành sinh phay sinh ni. Si sang cô than phục chính trung vân song tham bi châu pháp chết pê ra vi châu tây. Soi sa mư bác ca sết quan, soi hương mư bác quan sết số lông nam nhăng chín sa lai tu, con nam soi hương mưa lai tạm. Soi sa khửn sai kê phi cha, sai kê mi ăn phủ tai ung, tông tên phết sek tai ung, năn kỉnh pá căn tắc tảo linh hùng. Sai kê khí dùng khí qua, vì sinh chung pháp dùng pháp cùng, vì minh chân sinh dùng sinh pang phúc tổng pháp chi. Pháp sinh thiên công hạ linh, vì sinh lý vì tư thiên vì tình phương, song sam vì chỗ pháp, pét câu vì chỗ sai. Soi sa mư bác ca sết khuăn, soi hương mư bác quan sết số, rung nam nhẳng chín sa lai tu, soi hương lai tam, soi sa khửn sai kê hùng cha chu cha. Công sai kê mư mệ sai lông, sai mô chô, sai tảo, sai thiên, sai pháp, nang a sa, nang sin, nang tay côn dăm ma chết a bên a bên sôi. Mưa sai kê tổ sư, thanh sư, pháp sư, chư vị vàng quan pháp thuật, pháp táo sang, pháp quyền huyền lộc. Pháp vị huyền đơn sai kê chu cha tạo lên sai kê hùng sự chung, thiên công hùng dị minh, mã tạo phục vô đô thiên chương, thông tam vị châu pháp. Pên a câu a vị châu sai, sai kê long hết a cúc tam lô, sai lông long hết bộ tam tam. Soi sa mư bác ca sết khuăn, soi hương mư bác quan sết số, khẩu tu lơn ly cha ba tí ly sê. Nhi đăng đăng nhi sô 36 pê lên khúc. Chi ân na hô vi cha ba vi sê nhi đăng hô ba si khúc tê lên pi. Bô chak tí cờ chưng, bô chak mơng cờ cay, tu lơn ly cha bô đảy binh pếc cha chếc bô đảy binh an. Nao tua lơn tăng héc bô đảy phêng tăng kêng bô đảy chính, pham bơng sai tổ ma bơng sa tổ tèo. Mi mày mơ khẩn mày thiên đông đông ngắp tua lơn ly cha ba tí ly thế. Văn này cẩu ngụt văn nhị hà. Căm khẩu sai tảng cưng mơng tê tảng bàn. Sai kê lông hết ra cục tam lô, sai lông hùng cha pháp tảo sang pháp lộc lông hết bộ tam tàng. Soi sa mư bác ca sa khăn, soi hương mư bác quan sa sổ, lùng nam nhắn chín sa lai tu, còn nam soi hương mư lai ta mi. Soi sa khăn sai kê hùng cha dương cha, nghiên cha săm cha pún cha la cha dê cha lăm cha lưng cha, săm chắp tỉ pô sau, cốc xin tang lục độ. Sai kê săm tỉ tỉ pô vên, an ma lăn cay ô ma cha. Hai cha đang chứng sê ư tạp cha đang chủ thể. Song khai chon hết khai sỏi ương, song không chon hết không sỏi xa. Soi sa mư bác ca sết khuăn, soi hương mư bác quan sết sổ, lùng nam nhắn chín ta lai tu. Con a nam soi hương mư lai tam, soi sa khửn sai kê hùng cha, sai kê ha cha. Kê cha li cha ô phùng cha, tu tam bân bân a seng bân quan tai si, soi sa mư bác ca sết căn bác ca sết sổ. Lùng nam nhắn chín sa lai tu, còn nam soi hương khân lai tam, soi sa khân sai kê tu tam tương quan. Soi mưa tua nhà tướng ca, tơng bẩn quan tơng phép tu lầm quan tu mọc, soi ta mưa tướng ca sét căn. Soi hương mưa tơng quan sét số, tơng ca niệm sư Tây Gia Lâm, tơng quan niệm sư Kinh Gia Lao. Chỉ say cay măn thu dòm ba, chỉ lông cay bát ngà dòm pót ba ca sâm dơng bóc sét căn, ba quan sâm dơng va sét số, lông nam nhăng chín ta lai tung. Con nam soi hương khân lai tam, soi tha khân chang ha mê tam, soi ưng khân chang lau tam mê, soi tha khân cô chi na nha. Soi hương khân cô tha na tam, soi tha khân na tam sa sin, soi hương khân hu sin ta man lập mơ tân lô khui. Tân mơ sui lô khêm đa ba mơ sân lô ha kha mạc bô căm pạ lìn dao khay mau bô căm tao lìn sêng. Lăm mơ sân si chích tân mơ sêch si châu keo cơng bao khay tu nóc dung khay ta. Ba ca khay ta lít ta khang, ba quan khay ta khang ta kít. Khay khảu tu may pên vắc ti hom mưng, khay khảu tu may pên bưng ti hom vắc, vê nả mi thong sư, vê lăng mi si ngợc, thong phân mi vên tan, thong hăng mi pếc ma. Bên nọc tung bên sa pếc khắc vải bên sông lộc nam lầy ma khảu sao ma bạc ông con nam lầy lung khảu sao lung bạc ca. Ba ca tấn số chạp khảu chưng, ba quan tip pưng lưng khảu tam. Lung nam lầy đảy sa ma không, con nam soi đảy hưng ma khai. Phiu đảy ma thưng khai bạc quan, pải đảy ma thưng nhà thưng seng bạc ca. Ba ca năng công an pao na, ba quan năng công tăng pao mon, lục nam pao minh tê ma pao. Pao mơ say chô hô hùng cha ết ninh, say chô thôn si mơ, phia bóc phia binh, say chung thôn niên mơ pha va pha ma. Ba đảy lai đục bao táp sai, pung đảy lai lên lai con mơ táp an, say chô ti tóc ti pa cưng, say mi mưng tóc mưng pa sư, lung nam pao minh thêm pao hô, pao mơ say chô hô dưng cha nhi ninh, pao mơ say chô hô nghiện cha ết ninh. Say chô thôn si mơ phia bốc phia binh, say chung thôn lên mơ pha va pha ma, phia đảy lai đục bao táp sai. Pung đảy lai lên lai con mơ táp an, say chô ti tốc ti phia cưng mưng tốc mưng phia sư lục nam pao minh thêm pao. Sư con hô chu cha ết ninh, sư lục minh on thiếu bố pay, hào quang lục mẹ sam ti quay bố qua, minh on chiều binh mã pháp lung. Quan bầu quan bang tai lung từng pháp kế, tai binh mã chắng hạ tô xin, tai binh lung chang lầu tổ phụ, mơ sai tê căm ên tường cha, mơ sa tí căm sung tường ca, ba ca tí tốc tí ba cưng, ba quan mương tốc mương ba sư, lục nam pao minh thêm pao hô, pao mơ hô vi cha va vi sệ nhị đang đảy hốc khí khốp đền pi yang. Ma kin khảu hô li cha va li sệ, pao minh thêm pao hô, hô li cha va li sệ, lăn bao nhị đang sam hốc cúp ti lên pi. Pao minh thêm pao hô, pao mơ mơng 14. pao mơ tản thổ công thổ cung cốc cùng tôn đồng cậy tí pon công. Bản pô năm mê nai, bản pô cai mê cún, thổ tí cún hù bản kín hưng, thổ công cún hù pô nơn kên bốc. Chưng ăn chủ năng pay cốc cơng quan là xin phiêu, phiêu này tỉ khẩu sân thổ tỉ, pay này tỉ khẩu tạm thổ công. Lông năm mau thổ ký chứng minh, cót năm au thổ công lông tỉ chứng kiến sinh ngộ tẩy chào quân sinh chá kinh chào chư. Năm thâu đăm ly đăm chúng chi thâu ốc khó ly cha cục mì ô chỗ mì say nàng á sa nàng tin. Nàng tây quân dăm ma ngô vịn vịn sồi ông kế ô lục cục ô chỗ tây tổ tiên ly cha ba ly tê. Văn này cáu ngột văn nhị hạ tu lươn bô minh pệc chả chệc bô đáy mử bình an. Chứng ba căm khẩu ma bác cả lẩu văn khẩu sản khẩu màn ưng bác quan văn chứng. Tổ tiên ly cha ba ly thế cốc mi ô chỗ mi say lông hết cốc tam lộ bô tam tang. Tu đơ bô đáy thả, tu na bô đáy chon, khay tu song phát ta kênh cử song bên na. Khi lục lan á họ ly cha ba tí ly xê. Lao pia lăng văn ba, lao sa lăng văn con, tu lươn ly cha ba ly xê. Văn này mi pác lăng băm mi căm ti lăng mơ, khay pác lông tan khay băm ti lông tô. Lông wa la na nhên pác khẩu tô nhên nô ti khẩu tay. Na pác nhăng băm lông ti hú khẩu mân ni kì thứng tâm lao phít văn va lao sa văn con. Năm con đăm ôn na xin công xin phù hộ ly cha va ly xê. Sa bưng sai tô ma bưng sa tô tèo. Lão máy mơ khân máy thiên lung lung ngắp. Sai kê pháp pa lục pháp tạo sang lông hết cục tam lô pô tam tang sa khẩu tu lươn ly cha va ly xê. Song sa ma pia mư na si ha pi mư hưng tu lươn họ ly cha. Chăn chư tu lươn này mưn đáy minh pẻ chăn chư cha chết đáy bình an. Ba ca pên khẩu ma pên tung ba quan lông pên tôi tu lươn ly cha va tí ly xê. Tu lươn bô minh pếc cha chệc bô đáy bình an. Phạm sai tí phạm sa bưng sai tô ma bưng sa tô tèo. Máy mơ khân máy thiên lung tí lông hấp mi kì quân phủ pác bam tí sĩ lung pác tăng. Chang khai tổ chêng chang đeng pên tổ đa. Tu lươn bô minh pếc cha chệc bô đáy bình an. Họ ly cha va ly xê nhá lán này. Cốc lao mi ổ chỗ lao mi say na. Cốc pháp mi say chỗ say văn con. Tu lươn mưng mi minh pếc cha chệc mưng mi đáy bình an na. Hết lăng cũng mi lý trí lăng cũng mi đáy pên na. Hết kin vất vả lai à na. Ăn lươn mưng nè, mi kí kí mà sam kí mang mà chim lai hả. Ra mi quân phủ pác vam, đáy tô vạ tô, hay tô vạ tô đá mi. Tỉ dạ tỉ khán dơng cán tỉ khay khảu pác tang pác tu na. Đáy tô vạ tô tôn tô đá lai na. Ăn lươn mưng ni. Bố chỉ kì pi à, tốc 2-3 pi ư na, 5-7 pi mơ hưng à, 10 pi tô tẻo ma nè à. Đáy tu lươn mi đáy minh pếc cha chệc mi đáy bình an nơ. Đáy mi mi. Mi păn neng ni, mưng cho lên tu lươn mưng mi minh pếc cha chệc mi đáy bình an. Mi ngộ kì khảu sam mi dăm mang khảu chim, đáy tô vạ tô đa tô tôn khảu hơn ma ni na. Mi mi. Mì hết lăng tỏ mì, bố mì hết lệ khẩn tang, bố mì hết pang khẩn xỉng á. Đấy. Kí cân hao ma tô đa tô vả sáo hao lá ti, kí pỉ kí nọng à, ná, tô sốn sô khảu ma hả. Mì đảy đảy ơ ná, căm kí pạ kí mạy ma tô vả tô hon nè. Mì pên tê mì. Mì lai, mì lai, mì tai á, nhưng mà mì họ vì cha va vì khế nhị đang 64 pí lên khúp này à. Mình tai cáng đáng, mình tai chơng, mình tai cáng đáng tai ăn ni, pay bản kin hương, pay mương kin bok. Lúc con này cũng pay bản cả, pay bản này, pay bản à, tai bính mạ pay bản à. Đấy, nhưng mà hả, khi hả 6 pí ma tô này ra, mì pay bản kin hương, mì pay mương kin bok đê, chứ mì. Trên này ni, lội mơ cái nhà xây nhà Pháp lai hả? Trên này à, cần nụ cai bố cai, bả bố bả, mùng mùng màng màng ni, mì pên nấm mió. Ê lăng mì hết pay mì này lúc. Lúc cái xính, lúc củ hay, lúc tụi pên này, lúc pên dường hả, mì đảy khôn ngàn, mì đảy khôn khéo ơ ná. Mì khôn khéo tai bính, mì khôn khiêm pay tai mạ ơ hả. Mì pên nấm mió. Ê lăng tỏ tẹc pên nê lô ná. Trên này có cân này à, mì cái ký mà thứ, mì cái phí mà chạc khảu ma lai hả. Cho nên mình mì đảy khôn khéo ơ, cân ni lúc tụi pên này, lúc tụi pên đê. Mì pên tê mì ý mưng ni. Đấy. Leo thỉnh thoảng hú nhủm hú nhảm tăng pên lư nè. Tínhว่า lúc khinh, lúc mì khinh, lúc tụi hú, lúc tụi hay ni, lúc tụi pên rường, pên rường ni. Mì đảy đảy nè. Pên tê tụi mùng mùng màng làng ai ná. Lúc tụi tỉnh táo, lúc mì tỉnh ơ, tụi cân ni ná. Ngộ ký mà thứ á, cái ký, cái phí mà thứ á, mình mì đảy đảy à. Ná. Cho nên ăn lơn mì minh pẹt cha chẻng mì đảy bình an nữa ná. Pháp thuộc công lai. Đấy, sắm mơ kí bác vam lai ná. Tu lơn bố minh pẹt cha chẹt bố đảy mơ bình an, lộc lan bố đảy bình an, lá mát mẻ, dăm kí khảu sắm dăm mang khảu chim. Họ vì cha va vì khế 64 khúc tí lên phi la nào nhăng siêu lễ mẹ sinh công sinh mư mẹ mù. Nao sắm vì mưa tỉ đăm thập đăm thi khăn sắm mưa tỉ đăm ly tỉ đăm lai. Tu lơn hô la li cha va li khế. Là mà này hả mì chung ý ơ ná, mẹ mưng à, ý, mẹ sinh vi này à. Hả, măng mơ vả sau mưng, sau mẹ lục cũng mì tô tỉnh ơ. Vả mì đảy tô thứ khắc mẹ lai, mẹ thảo sau lục bao cáng tô khắc lai à. Đấy, cáng tắc va mưng cáng sau mưng, mưng cũng mì thích, mưng mì đồng ý là mưng cũng mì tỉnh ơ. Đấy, xong mẹ lục tô súng tô khắc lai ná, cũng mì cái pay hả. Đấy, đây mì, kí bác vam tô khan lai. Lộn xộn lai, mì đảy đảy dua ná. Tu lơn bố minh pẹt cha chẹt bố đảy mơ bình an. Mì dăm kí khảu sắm dăm mang khảu chim, phạm mông kê đi bác cả. Sa bơng sai tô ma bơng sa tô tèo. Sa au đảy nảy ti au tứn. Lăng na bao hô li cha nảy. Nhị đăng đăng nhị sổ sam hốc mì lên khốp la khốp mì khên lăng niên mân mì hàn. Hốc tham hốc cúp đến pê lăng cung lì chi lăng cung pên nê. Dá tu lan mưng nè, 36 pi nè ná. 36 pi khúp khảu khiên niên thì khảu hạn đúng không? Mì mì mưng nị ná. Mưng khúp nị khiên niên mì hạn. Khảu căn, cứ căn mung lung học trò nè. Mưn mà thứ khảu vay. Cho nên pưng pé hết kin nị, hết pên hết cũng mì lý trí, mì cũng mì pên hết đảy hết kin nị. Hết sau kin sau hảu nè, hảu tăn lơ mưng lai ôi, nhăng là mưng bố mì ngân sen đảy ơ. Hảu mưng thật, mưng khảu mung lung học trò, mung lung bả sam sính. Mưng mì cả sắc pay nè, cho nên hảu cứ vả pên hư mưng tô sân. Sân hảu là tốc sen sạc, lạc sen sai. Hả? Pet đới măn hảu nè, hảu vả nè, hảu tăn tốc sen sạc, tăn lạc sen sai ong nọc pay đôi. Đấy. Hảu vả pên nảy ta hảu pả păng sen hảu bố đông, cứ pên nảy ta pên dường, pên dường, ta pên dường nị. Đấy, pé khăm mà áo sen cũng nhắc khổ, pên đấy à, chắc mì. Đấy, hảu cứ bảo sang mì, hảu mì, hảu mì, ai păng mưng à, chắc là. Đấy, mưng khảu cứ căn, pô căn mung lung học trò lai, căn sung căn bả lai, tụi mưng bố cải tắc pay em. Mưng phải cải pay chính đây hè, mưng mới chịu cải. Đấy, mưng cứ pé hết kin thôi, nhưng mà tăn kí kin hảu tăn lưa mưng lai nị, mưng si cứ pé hết tụi hết, tụi hết, nhưng mà mì đảy lộc mà hơn à, chắc mì. Đấy, tăn kí kin hảu kin nải ha nè, hảu au leo, mưng à. Đấy, păng nhưng mà cứ pay tỏi, lúc hảu pay tỏi, lúc hảu cũng tỏi, nhưng mà au hử, mưng mì hử hảu leo tắc pay ơ. Tớ chính mà mì hử về. Đấy, chính mà mưng bả pên đấy đó, hảu ti lau mưng áo sen à, chắc mì. Đấy, mung lung căn sung căn bả, mưng mì cải tắc bát đấy, cải căn mung lung học trò căn sung căn bả bay. Đấy, cải bay này chính au đảy sen đảy ngân nè. Hảu au của mưng đủ đảy, mưng pay au của hảu mì đảy. Tốc sen sạc, lạc sen sai lai hả? Mì au đảy ngân sen số hảu nè. Cái chỗ mưng cũng mì sang kin, sang đảy kin tắc bát nưng sự khát sai hai khát ba lai. Hả? Có cổ chỗ sai tôi lơn mì mình pẹ cha chảnh mì bình an nữa ná. Lúc lúc tôi cái bác vam, lúc lúc tôi mì. Bác vam lơn mưng nị, ná. Pi hảu tôi mì bác vam. Ná, bác vam nọ, bác vam chang hơn, pi nong, bác vam. Hàng bàn rồi sợ, tao hảu tôi đa, tao nhắc kéo mà hơn hảu. Mì pên nè mì. Tôi tranh chấp, tranh chấp cái lăng này. Hả, để tranh chấp lăng. Là mì hết pay, hết pay chính đây à, mì chịu hết pay. Tu đơ na bố minh pết cha chết bố đảy bình an, tu đơ mân bố đảy bình an mát mẻ. Lao tăm kỉ khảu sam tăm mang khảu chim. Xin này mì cơn bình ơ, chỉ chẳng ca là ni, xin này mưng mà mưng coi khổ rồi. Là nhưng mà kin mưng cũng kin mì ngon nòn mì ỏn mưng dú mì đảy ơ ná. Đấy, sam pi cũng siêu lông khăn sam mưng cũng siêu san. Kin bố ngon nòn ti bố ỏn. Tu lơ na bố minh pek cha chek mân bố đảy bình an. Tu lơ na mân bố đảy bình an mát mẻ. Hô a ni cha tăng hek đảy phing tăng kinh đảy chính. Dá lơn mưng nị, ná, san cái tấm lòng mai hết lơn, kỉ lai pi hưng dá, dú nị. Mưng tu sang tạ đất nối lòng mai tắc pay ăn lơn mưng. Ừ, dú bên nấm mẹ. Ăn lơn mưng dú ăn pá nấm cũng mì phing kỉ lai ơ nà. Lòng hơi linh linh hưng nọ. Ừ. Là lòng tắc tở pay thêm mì lông nà lông nằm cái lăng này. Đấy, mì lông nà dú nè nà. Tăng hết sẵn đảy phing tăng kinh sẵn đảy chính. Là mưng 36 pi, 36 tuổi khúc mì khiên niên mì hạn nị, tốc sen sạc lạc sen sai. Nhưng mà mưng mì cải pay đảy 37 pi nị, mưng khảu pay khổ căn tai ơ ná, số bang đang on nè. 19 nối số đi, bát này gì cũng bản mệnh pay chính đây, mưng mì gì đấy nị. Mưng chăn cổ số chi này, tôi cân mưng à, hết con lùm lăng, mưng mì đảy kia, mưng chắc mì. Đấy, cai bai. Nả. Cai quan, mí sự cai học trò. Gá pay thon sứa mà cai học trò tê. Mưng khảu pổ can học trò tham sính, chắc mí. Can học trò tham sính, mung lung bả. Hảư ti lơ mưng ố. Hết lăng ố bố lý trí lăng bố đảy săng pên nê. Tăm tốc sên sác tên lạ sên sai cứ pay hết thôi. Tê nhăng tham ca lăng điêu. Coi ốc pên tê ra nhăng mí ca lăng hảư. Đấy, hết đảy tù hết pên nắm. Cai bai, cai ăn mình hảư bai. Cai mình bai, chính đảy nả, cai can sư can tốn, cai bạch hổ can tài thế thân này nhân thế mà, cứ hảư bai, nả. Lẻ băn đảy hết lệ nì, lẻ ăn pạc bam nè, sau ki pạc bam tô đa tô mang tê bai nả. Đấy, mơ hả băn nì, pạc tô khăn ki bam tô vả lai. Đấy. Cái cá hảư cân hàng mét hử. Cân hơn hảư là cân hàng. Đấy. Pạc tô khăn ki bam tô đa lai. Lẻ băn đảy ốc băn đảy hăn mít lổ môn đau miếu. Sửa lẻ mí hết pay băn nâng hết mí đảy. Mí hết mí thưng măn mí đảy. Tê pay hết ca lăng cũng chăng lý trí ca lăng cũng mí pên tê vả hết mí đảy kin nả. Đấy. Sam hốc a khúp lên pi, sam hốc a pi lên khúp. Sam mưng nhăng xẻo lệ mẹ sính công sính mí săng păng đảy nhá. Mẹ sính păn sa nả păn đan păn păn mưng tô ai pay hết công măn mí su hơ nả mưng nì. Chỉ thích pay thôi. Đấy, nhưng mà mí săng păng lệ mẹ sính păn sa nả păn đan nả păng lệ pay. Sa câu lộc câu sai hảư chính đảy, mí câu đảy au ca lăng. Lẻ mẹ sính cũng mí păng lệ măn. Hết lăng bố lý trí lăng bố pên tu lưn bố mình pê cha chếc mưng bố đảy bình an. Tu lưn nô a lý cha va tí đi chê. Nả nả bao lý cha nhị đang sam hốc khúp pi lên pi sam hốc pi lên khúp. Tơ nả chư a hô lý cha cốc mí ô chô mí say ta nả tắc pay ta đảy tắc băn nả kê tiêu tai nhai tiêu chưng. Băn nả sính pên phay đảy pên con ôn pên tưng lưng pên nắm hết lăng công lý trí lăng. Mưng hết lệ pay, lẻ mưng pay hết kin chính ngại. Lẻ mưng tỏi ki sen hảư chính păng ca, mưng mí hết đảy mí hảư mí păng ca. Pay dím pay tỏi hảư nhăng đa hửm. Hảư mí păng, hảư tỏi nhăng đa. Tu lưn nả chưng mưng pek cha chếc măn chưng đảy bình an. Tu lưn nả đảy bình an nả mát mẻ. Mác ca cha đảy sổ lê vi nả mác quan cha đảy khăn đi ra. Mưng ơi hỏi mà đảy, dăn hắp nắm chữ săng. Bơ nảy đảy ố nả. Bơ hết đảy tí hết pay. Hỏi mà lòng cung cụn ba quan, hỏi bình lòng tu nhà ba cả, hỏi mà lòng trang hà lô lung. Hỏi bình lòng trang lâu lô quang tu tạm bân bân, seng bân quan ta si, hỏi mà tí lòng săn thổ tị, hỏi bình tí lòng tạm thổ công. Thế con ở đâu á? Hỏi mà lòng cố lung hù bà, hỏi bình lòng cố ngàn nu son, song sam măn thổ tị, sam si tí thổ công, thổ ký mơ thổ ký cõi ai, thổ công mơ thổ công cõi du. nơ ngắm mâu, vinh phủ lông sa pha mư lông. Ra ba nảy chăn chữ mẹ ốc mưng tai cáng đang tai chưng, lúc con nảy cũng pay bản với cái mẹ ốc mưng chi nảy hết thế nè. Nhưng mà 4 pi mơ nả, 5 pi mơ con thứng chi nảy là mi hăn lổ hết thế. Mi hăn lổ hết thế nô nà. 3-4 pi mơ nả, 5-6 pi mơ hưng nè, mà tô tèo nè. Nà, mi hăn lổ hết thế nè nà. Mùng mùng màng màng, mùng mùng màng màng nè nà. Cái này ni lội mơ nhà Thái, nhà Pháp lai hả? Đây này, phải lội Thái với chính đấy. Lội Thái, lội Pháp bay. Hả? Lội khẩn nhà Thái, nhà Pháp bay, ba nảy chính thêm bính, thêm mạ hở nữa mình. Chính pèn nà, mi thiết đấy, mi pèn đâu nà. Lúc tụ pèn này, lúc tụ pèn tê à, nà. Cứ mua pắn khảu pắn ốc, mi chắc lội hết then đấy nà. Chứ này bòi, không mi chắc bòi, mi chỉ hết then à, nà. Cái này phải lội hết, lội khẩn nhà Thái, nhà Pháp bay. Ôi mà lông say kê, sâm si tí sang sưng, dễ xin nơi nàng xin, nàng côn dăm pếc mà, nàng côn dăm. Ôi mà lông say kê bùng cha lộc cha Pháp kinh tăng cha thân tài quan mư lẩu tăng mà ta phúc bồ nô tên chứng. Ghi vào địa chỉ thầy này, ở khu Cầu 10, thị trấn Hữu Lũng. Thị trấn Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn. Ôi mà lông say kê sâm cha, say kê lợn cha, chu cha, nghiện cha, thiện sinh, thiện bao pháp, rèn sinh, phay sinh ni. Si sa cô than phúc chính chúng vân sông tham bi chô pha, chết pen bi chô say, ôi mà lông say kê bi cha. Say kê mi nhà na phu tai hùng, tông thê na pẹt sịch tai ung đăn kinh pa căn tắc tảo linh hùng. Say kê khi dung khi quang vi sinh chung pháp phùng pháp phùng minh chân sinh dung sinh pang quốc thống pháp chi. Pháp xin thiên công hạ linh vi sinh lý vi tư thiên vi tình phương thông tam vi chô pháp pết cầu vi chô say. Ôi mà lông say kê hùng cha chu cha cốc say kê mê say lông say mô chô say tảo say sen say pháp nàng a sa nàng tin nàng tay cun dăm ma chết ra bên bên sồi mơ say kê tổ sư thánh sư pháp sư chư vị vang quan. Có tao sang pha ba nguyên nguyên lộc pha phi huyền đơn say kê chu cha tảo lên say kê hùng sư chung diên công hùng dị minh mà tảo phúc cô thiên chứng. Công tham vi chô pháp pết cầu vi chô say soi. Si sinh lông mà say này lông mà thun say kê hùng cha dường cha dăm cha nghìn cha pun cha là cha di cha lăm cha lương cha. Sama chap ti pô sau a cua khin tang lục lô say kê sâm si ti pô vên. Ăn ma ra na kay ô ma cha hay cha đang chứng dê tap cha đang chủ đề. Song khai chon hết khai hỏi bình, song không chon hết không hỏi mà, hỏi mà lòng say kê hùng cha, cha kê cha. Lia cha phung cha tu tam bân vân seng bân quan ta si hỏi mà lòng say kê tu tam tơng quan, hỏi bình khâu seng lông tơng ca. Hỏi mà lòng seng cả ti bên, hỏi bình khâu seng lông bạc quan đi ra bạc cả năng mà na bốc bảo nam. Mà quan quan nẳng mẳn nơng mẳn ꞌva páo mòn, páo mòn văn văn ꞌmí khảu phước lông van, dơng can ꞌmí khảu than lông sing, ti dá khay lô ꞌmướng ꞌmá tô, dơng can khay lô bô năm ti ꞌmá tông. ꞌMá cá nẳng mẳn bốc ti bên nẳng song hương song ꞌva đi dá, nẳng xin thoi ốc tin pô ꞌva. Xin pha thoi ốc pha chính công, thím lăn quan thoi lưng. Thím lăn quan thoi lưng, tem tưng mòn thoi quân. Văn này ha ꞌmá ꞌnạ. Văn này ꞌmí pét công an lán, chả đảy nghĩa. Xử ꞌmí, bói pên đảy xử ꞌmí. Xử lô, ꞌmự ti hét pên đứ.